non neli do abang dak oso kebai alun neli non adim alongsi dolo, lasi non neli paklang. ये मुंह से सुपारी निकाल के बात कर रहे बाबा। इसके मुंह में पैदाइशी सुपारी है। Dak abang ke Sar Habe sub committee mane Sar Habe atum kedo adim. Mate ahemtun lo, hemtun lo. Lalo hemtun abang ke, lapen ke dak Sar Habe terang adungsi dolo, mate ahemtun, laso ahemtun along non nelitum abang dolo. Lahenlo, ko aphi lahenlo. Yo, dak ano. Lahen hapu abang ke kelun ekan adim lo. Lapen ne abang ke non arlo do dak, lapen arju-ong po dak Sar Habe atum aphan. Arni ta thor tang komarli. Karbi hemtun arlo lo dampo lapen ladak komat masi do ma arju dampo lapen. To, tangte dak le arju ponbom nang ni. Lapu abang ke pi adim abang lo ne yo. Dak abang ke chinine detlo. To tangte non dam nang lapen arju-ong po neli. Ante pu ladak ke, dak do me Habe lo ma, Sar Habe. Lo Sar Habe pu, Sar pulote rong asar lo, Habe pulote Habe lo, Longri asar lo. Nelitum ke Sivan lo, Sar Habe. Sivan. Sar pu ke rong asar pu Sar lo. Longri asar lo ladak, Habe ta lo. Lapen ingdeng, pining an ingdeng 30 lo bo. Ladak ingdeng 30 Karbi Riso Nimso Rong Aje dak Chinthong aklam along pining an ningkan 30 ke. Lalo. Lapen kopi apotsi laso apot ipi nangkoklo labang? Ko labang? La Karbi Riso Nimso Rong Aje he. Lake havar he. Ajirting tui pensi itum Karbi aje itum. Ake hai roi. Si labangso Karbi utang ibat laso Karbi Riso Nimso Rong Aje ke kapaklang cheng. Lasi alangli thun nama ke non, itu nang bori dun bomlo, nang klem dun bomlo. Aphrang neli mata, neli thang mata kekan kelun nang aja mati. Lalo. Lasi non abang ke neli si Karbi arong pen neli manpeng deng nangkoklo, lasi deng jera. Kami neli dak Karbi ron atang lapen non kevang riso ejang atum kechokche kili lapen pini kachepate along son son si nai ma lahai apa abang nangkelang bicara aphansi. Lalo. Lapen ladak ke Habe lo, rong asar lo, la sop chingrumpet pen do adim lo di. Lapen ladak bang an dolo nangchetong do? Ene ke bang 70 bang tu angtan kelun kekan langdam lo, karena neli ke ta in charge lo, amat neli pun besar pen bang hini ya. Lapen pini an nithom mechok lo ma? Kali, nini mela. Nini, nini mela. Nithom lo, nithom lo. Nithom. Penap dolang, tarik 5 an dolang, tarik 2. Lapen la kedamtang an ke me pun me-et pensi chun nang adi. Pun me-et pensi chun, thang chinglo, chibom, chingke kali. Lasi lalo. Iphrang ta avedet ji pu arnam angno ji, me hangsi. Iphrang ta chibom avedet ji. Pen nangli abang ke na longri pen Habe rong asar lo? Neli ke ladak Kheroni ma. Kheroni mati. Ke lapu abang eh? Longri asar. Longri asar. Mana longri pen ne? Nokbari. Enmiji. So, achatai along mate laso arong, laso Chengbong Langsibu aklam along ningkan anlo kebitang laso Karbi Zonal Festival eh. Batai, batai photo bodi. Ake aningkan nanglo la puja uti bichar char di laso bibang. La, dak ke zonal festival tu hai. Ni la la. Kadokave Karbi Anglong kangchepate. Lapen nongve ke kelun kekan di ma ladak? Do, kaita. Nongve vang ta. Kan chepate kelun lahai lo di. Lahai lo. Pen si kelun si ko kene kan. Ladak ekum sok chon achak kekan hita dolo kan. Lahai dolo. non neli do abang dak oso kebai alun milun adim alongsi dolo, lasi non neli paklangpo. La non. Neli abang Sultan Kathar lapen alangli YouTube channel ado. Hapu elo alangli ke, lasi non neli adung dampo. Lapen alangli neli adung, alangli ladak kopi arpu ma do lapen alangli ta nai tongdun ladak Facebook along ta Samson Kathar lapen YouTube along ta Samson Kathar YouTube channel. Neli link description along ko lapen lang. Lapen non neli alangliphan chetong long actor. Alangli ya nangphan si kabirti pulo actor lo. Lasi halaso video album neli link description along ko lapen click on nanglitum langdam iknon. Nanglitum ke Jengkha. Kalang, kalang. Jengkha KCS pen. Kalang. Aterang lo di. Lapen havar seme Jengkha havar lo. Ya, adim ke Jengkha havar pus kipi seme dak kipi abang Jengbong Langsibok lam lo si. Halo. Jengkha havar mai abang dak Langsibok ko. Lapen nangli ladak ke abang lake koson masi nanglitum dak nangkele lo lapen nangka-invite ma te kachepate do ma nanglitum? Mane invite abang kali he, labangso nelitum abang Jengkha KCS unit abang dokok ma. Oh, la la. Jengkha unit kachepate lo, oh, neli abang ke Jengkha unit secretary lo he. Si nelitum abang dak kachepate abang si abang, ma neli abang dak not usu kapadok along abang. Mensing Hera po chetai lo ma si neli abang non gitu. Neli la lo lapu lo yo, usu padok kebai adim abang. Lapen alangliphan arjupo nangli ladak kopine arpu do ma? Oh, neli dak ke arpu mane lapu lo, neli abang isi unit secretary bilang ma, neli members ma chelang nangkok lasi. La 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 la. Lapu kelang lo. Lapen nanglitum ke kopi pilo chepate tang eh? Non chepate tang ke Hachai kan la chepate lang seme, Banjar kan la abang damlo, lason Banjar kan la chepate lang lo. La Nimso Kerung ma chepate po lapen kaprek kaprek Hachai kan la seme chepate dun pika sona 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 kapadok abang chepate longledetlo. La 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 la. An ke chepate lang non dopik lang kali ka. Lapen la chepate sara nanglitum eson dak ke haidun ni ma? Mane haivek pusi ini ke chele seme la kangkrung kangsai atum abang koson ni. La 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 la. Seme non abang. Kangkrung kangsai atum ta dolang ma didi. Lapen non ladak abang ke oso kebai alun. Kalang, kalang. Kalang lo di. Oh, choro lo nangliphan. Lapen ladak abang ke kechengsi ahut abang lama kangthur adim lo. Lama kangthur ahut abang nangthe nongledet lo he. Lasi non dak abang dampo. Ha? Lapen ladak abang ke chikimo adim lo. Chikimo adim ladak ke chikimo adim pu chot he neli ta chini ke. Dak tok ang lo chikimo adim pu. Hor do jat jat dolo kove banta dhup kailo. Lapen ladak abang ke selfie point pulo bon ladak ke dolo yo. Iya ne do ladak. Dolo ladak. Aber abang le pore rong ang. Patir Pukon, KCS. Dolo. And dak.